Kev khaws nyiaj ntawm cov neeg nplua nuj. Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, zoo siab txais tos nkag los rau kuv lub neej tshiab podcast. Podcast no yog tsim los pab kom koj nkag siab txog nyiaj txiag, kev lag luam thiab kev tsim kev nplua nuj hauv lub neej. Hnub no kuv yuav hais txog ib lub ntsiab lus tseem ceeb heev. Lub ntsiab lus ntawd yog kev khaws nyiaj ntawm cov neeg nplua nuj. Coob tus neeg xav tias cov neeg nplua nuj nplua nuj vim lawv khwv tau nyiaj ntau, lawv muaj hmoo los yog lawv yug los hauv tsev neeg nplua nuj. Tab sis qhov tseeb tiag tiag yog cov neeg nplua nuj lawv muaj ib txoj kev tswj nyiaj uas txawv ntawm cov neeg feem coob. Hnub no hauv podcast no kuv yuav qhia rau koj tias cov neeg nplua nuj khaws nyiaj li cas, thiab ua li cas kom lawv cov nyiaj loj hlob ntxiv mus. Txawm tias koj pib los ntawm qhov nyiaj tsawg xwb los koj kuj tuaj yeem ua tau tib yam li lawv thiab. Yog li no peb los mus mloog ua ke txuas ntxiv mus. Nqe ib, teeb meem ntawm cov neeg feem coob. Teeb meem loj ntawm cov neeg feem coob yog lawv siv nyiaj ua ntej ces mam li khaws cia. Piv txwv li tias yog ib tug neeg tau nyiaj hli li 5 lab kib, thaum nyiaj hli tawm kiag xwb, lawv twb maj rho nyiaj coj mus siv hauv lub vaj lub tsev, siv noj yuav zaub mov, coj mus them nqi tsev, nqi tsheb, nqi fais fab, thiab yuav khoom ntau lwm yam uas lawv xav yuav. Thaum txog qab hli, tej zaum tshuav nyiaj li 1 xees kib lawm xwb, ces lawv mam li khaws 1 xees kib ntawd, ho tej tug twb tsis tshuav rau khaws cia ib txhiab li. No yog yam uas cov neeg feem coob ua, tab sis koj puas paub, cov neeg nplua nuj ua txawv kiag li. Nqe thib ob, txoj cai tseem ceeb uas yog yuav tsum them rau tus kheej ua ntej. Ib txoj cai tseem ceeb heev uas cov neeg nplua nuj siv uas yog them rau koj tus kheej ua ntej. Qhov no txhais tau tias thaum koj tau nyiaj los, yam thawj ua ntej koj yuav tsum ua yog khaws nyiaj ua ntej. Piv txwv li yog koj tau nyiaj hli los 5 lab kib, cov neeg nplua nuj yuav ua li no: lawv khaws tam sim ntawd li 20 percent ntawm cov nyiaj tag nrho, 20 percent ntawm 5 lab kib uas yog 1 lab kib. 1 lab ntawd yuav muab tso rau hauv ib tug npas xis khaws cia, los yog khaws cia qhov twg los xij ntawm koj, tsuas yog khaws cia. Tom qab ntawd koj mam li siv cov nyiaj seem uas yog 4 lab kib. Qhov no yog qhov sib txawv loj heev. Cov neeg feem coob siv ua ntej ces mam khaws, cov neeg nplua nuj khaws ua ntej ces mam siv. Nqe thib peb, nyiaj yuav tsum muaj hauj lwm. Cov neeg nplua nuj tsis khaws nyiaj ua ke rau ib pob xwb, tab sis thaum tau nyiaj los lawv faib nyiaj ua ntau feeb ntau pob, kom txhua feeb muaj nws txoj hauj lwm. Thaum tau nyiaj los, lawv yuav muab faib ua tsib pob xws li: pob thib ib yog cov nyiaj siv hauv lub neej qhoj qhua, yog 50 percent, siv noj, yuav noj yuav haus, nqi tsev nqi dej nqi fais, siv hauv lub vaj lub tsev. Pob thib ob yog nyiaj nqis peev 20 percent. Pob nyiaj no yog siv nqis peev ua lag ua luam, pib kev lag luam los yog nqis peev yuav hoob yuav stock, los yog nqis peev lwm yam sab nraud uas koj pom tau hais tias. Pob nyiaj thib peb yog pob nyiaj kev ywj pheej rau nyiaj txiag 10 percent. Pob nyiaj no tsis txhob thau siv, yuav tsum nqis peev kom nws tsim tau nyiaj rau koj yav tom ntej. Pob nyiaj thib plaub yog pob nyiaj rau kev kawm thiab tsim kho tus kheej li 10 percent. Pob nyiaj no siv yuav ntawv nyeem, siv kawm course tshiab los yog kawm txuj ci tshiab, tej yam uas yuav muaj txiaj ntsig rau koj lub neej, yuav hloov pauv koj lub neej. Pob nyiaj thib tsib yog pob nyiaj kev lom zem. Pob nyiaj no 10 percent siv mus rau kev nto ncig, ncig ua si, yuav tej yam khoom uas koj nyiam, vim tias lub neej tsis yog tsuas yog ua hauj lwm xwb, yuav tsum nrhiav kev zoo siab, kev lom zem rau yus tus kheej thiab. Nqi thib plaub yog ib qho uas tseem ceeb uas cov neeg nplua nuj paub. Cov neeg nplua nuj nkag siab ib yam tseem ceeb heev uas yog nyiaj yuav tsum ua hauj lwm rau peb, ho cov neeg pluag ua hauj lwm rau nyiaj. Tab sis cov neeg nplua nuj cia nyiaj ua hauj lwm rau lawv. Piv txwv li yog koj muaj nyiaj li 100 lab kib, yog koj nqis peev thiab tau 10 percent nyob rau ib xyoos, koj yuav tau nyiaj li 10 lab kib, thiab koj tsis tas yuav ua hauj lwm ntxiv. Yog koj muaj nyiaj li ib twb kib, 10 percent, nqis peev 10 percent nyob rau ib xyoos, koj yuav tau li 100 lab kib. No yog lub zog ntawm kev nqis peev. Nqi thib tsib, lub zog ntawm lub sij hawm. Ib yam uas ua rau cov neeg nplua nuj, nplua nuj heev, nplua nuj zuj zus, tsis yog vim lawv tau nyiaj ntau xwb, tab sis yog vim lub sij hawm thiab kev nqis peev ntev. Piv txwv li yog koj nqis peev 5 xees kib txhua hli, ua li ntawd mus 20 lub xyoos, nqis peev 5 xees kib txhua lub hli 20 lub xyoos, koj cov nyiaj tej zaum yuav loj hlob mus txog ntau tshaj 250 lab kib. 250 lab kib no yog cov paj ntsig xwb, tsis tau hais txog koj li peev. Qhov no yog vim yog lawv hais tias compound interest, yog los Nplog lawv hais tias ຕົ້ນທຶນທົບຕົ້ນ, ດອກເບ້ຍທົບຕົ້ນ na. Nyiaj yuav loj hlob sai thiab ntau dua thaum lub sij hawm ntev. Nqi rau, tsib yam cwj pwm nyiaj txiag. ntawm cov neeg nplua nuj uas lawv ib txwm ua. Cov neeg feem coob lawv tsis paub, xws li ib, khaws nyiaj ua ntej mam siv, ob, nqis peev tas li, peb, nrhiav txoj kev khwv nyiaj ntxiv, plaub, tsis siv nyiaj los ua kom lwm tus qhuas, tsib, kawm txog nyiaj txiag tas li tsis so. Thaum xaus no yog koj xav kom koj lub neej nyiaj txiag zoo dua, pib nrog peb yam yooj yim xws li no: khaws nyiaj ua ntej mam siv, koj yuav tsum tau xyaum koj tus kheej khaws nyiaj ua ntej mam li siv. Ob yog faib nyiaj ua ntau tus npas xis. Peb, nqis peev rau lub sij hawm ntev. Nco ntsoov tias kev nplua nuj tsis yog los ntawm nyiaj hlis siab xwb, tab sis los ntawm kev tswj nyiaj thiab kev ua siab ntev. Yog koj pib hnub no, yav tom ntej koj lub neej nyiaj txiag yuav hloov mus zoo dua. Ua tsaug ntau uas nej mloog kuv podcast, peb mam sib ntsib dua hauv ntu tom ntej.